بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер дарс тун букӀаралдасан ккола ал-Имаму Гъазалиясул Мухтасарул ИхӀяалъул дарсаздасан. وقال صلى الله عليه وسلم абуна: أنا أول من تنشق عنه الأرض, жив вугевгойила тӀоцебе ракь хъвалхьулев, ай, жив тӀаде вахъине, ثم آتي أهل البقيع, цинги жив вачӀулила БакъигӀалъул агьлуялде, فيحشرون معي, гьел рахъизаруйила живгун цадахъ. ثم цинги آتي أهل مكة, цинги жив вачӀула Маккаялъул агьлуялде, فأحشر, дун вахъула, بين الحرمين, кӀиябго, ай хӀарамалда гьуркьувин абун. Нилъеда лъазе кколаниб, нилъеца цӀалулеб тема букӀи فضيلة البيت ومكة, Маккаялъулги КагӀбаялъулги хиралъиялъул бицулеб бакӀалда бугеб. Агьлу Маккаялде жив вачӀулила, فأحشر, дунги вахъула, بين الحرمين, بين الحرمين ккола Маккаялда бугебги Мадинаялдаги бугеб хӀарамалда кӀиялдаго гьуркьувин абун. Нусхаялда ккола гьум хадуб. Гьум хадуб бугунани гьаниб грамматический куцалъ битӀи бачӀуларо. Цоги-цоги тӀухьдузде балагьараб заманиялъ فأحشر буго гьум гьечӀого. ويقال абула: لا تغرب شمس من يوم, ай, къуялдасан бакъ тӀерхьуларила, إلا ويطوف بهذا البيت, гьаб КагӀба рукъалда сверухъ тӀаваф гьабун гуруго, رجل من الأبدال, абдаласан чияс. Абдалал щалин абунани, гьел кколел руго анкьго чи, анкьго чи, هم سبعة رجال، يسافر أحدهم عن موضع, гьев кколев вуго жив вугеб бакӀалдасан сафар гьабулев гьев чияс, وترك جسدا على صورته, жинца жиндир сураталда черхги тун, حتى لا يعرف أحد أنه فقد, гӀадамазда лъачӀого вукӀине жив тӀагӀаравлъи, ай абдалал абулел гӀадамазе кьулеб цинги тагӀриф гьеб буго мустӀалахӀату суфия абулеб тӀехьалда. Ай гьел ккола гӀадамал абдалал абун, цинги чи кколел руго гьел, цо фуланаб бакӀалда вукӀарав чи сурат гъодин бугониги, жив магӀнавияб рахъалъ цогидаб рахъалде аравлъун жив кколев вугев. Гьеб буго гьезие гьабулеб тагӀриф. ولا يطلع الفجر من ليلة, гьединанго, цинги сордоялдасан хъахӀлъиги баларила, إلا طاف به واحد من الأوتاد, автадаздасан цояс цинги гьелда сверухъ тӀаваф гьабун гурунин абун. Автадал щал абунани, ЖамигӀул усулил авлиялда хъвалелдасан ккола, гьединго МустӀалахӀату суфият абулеб тӀехьалдаги: الأوتاد فهم عبارة عن أربعة رجال, гьеб бугила ункъо гӀадамасан абулеб жо. منازلهم, ай гьел рещтӀулеб бакӀ щибин абунани, أربعة أركان العالم, гьаб дуниялалъул ункъабго рахъалда кколила автадал. шаркъан бакъ баккул, гъарбан бакъ тӀерхьул, жунубан южный рахъ ва шималан северный рахъ. ومقام كل واحد منهم تلك الجهة, жив-живасул жиб-жиб рахъалдаги букӀулила чӀей гьезул. Гьеб бу ЖамигӀул Усулил Авлиялда АхӀмад Зияуддин Кумашханавиясги рехсулеб бугеб. ولهم ثمانية أعمال, гьезие микьго гӀамал буго. أربعة ظاهرة وأربعة باطنة, ункъго загьираб, ункъго батӀинияб. فأما الظاهرة, загьирияб абунани, فكثرة الصيام, кӀал гӀемер ккулел чи ругел гьел, وقيام الليل, къасе сардилъ гӀемер рахъулел чиги, والناس نيام, гӀадамал кьижунги рукӀун, وكثرة الامتثال, ай нахърилълъи гӀемералги, والاستغفار بالأسحار, радакье рахъун, цинги жодоца мунагьал чури тӀалаб гьабулелги гьел ругила. وأما الباطنة, батӀиниял гьезул тӀабигӀатал щал абунани, فالتوكل, Аллагьасде таваккал тӀами буго, والتفويض, гьебги Аллагьасде тӀамун те, والثقة, Аллагьасде божилъиги, والتسليم, гьебги тӀамун те, ولهم واحد منهم, гьев ункъазего цо чи вукӀулила, ай старший абун, هو قطبهم, ай гьев ккулила гьезул къутӀб, ай старший. Гьеб хъвадулеб бу АхӀмад Зияуддин ал-Кумашханавияс ЖамигӀул Усулил Авлияалда, وإذا انقطع ذلك, гьеб къутӀун ккараб заманаялъ, كان, гьеб букӀулила, سبب رفعه من الأرض, ракьалдасан гьеб борхиялъе сабаб. فيصبح الناس, гӀадамал лъугьула рогьалил гӀужалъулъе, وقد رفعت الكعبة, КагӀбаги Аллагьас ракьалдаса борхун. Гьеб ккула къиямасеб къо чӀезегӀан цебе заман. لا يرى لها أثر, ай гьелъие щибго асар гъозда бихьуларила. وهذا, гьабгила, إذا أتى عليها سبع سنين, гьеб къо гьелде тӀаде бачӀулила анкьго сон, гьелде бачӀидал, لم يحجها أحد, цониги чияс хӀеж гьабичӀеб. ثم يرفع القرآن, цинги Къуръан борхула, من المصاحف, тӀанчаздасан, فيصبح الناس, цинги гӀадамалги рогьалил гӀужалъулъе лъугьула, فإذا الورق أبيض, цинги хъахӀаб тӀамач батула щибго гьечӀеб, يلوح, загьирлъулеб, ليس فيه حرف, щибго хӀарфго гьечӀого. Ва гьаниб цоги нилъеда лъазе кколеб жо ккола. Ал-Имаму ШагӀранияс Ал-Анварул Къудсияталда рехсулеб ккола Аллагь абулеб рагӀи, яги Къуръаналъул аят, яги бисмиллагь букӀа, букӀараб букӀа, ракьалде бортулаго малаикзаби рортулила гьелъулъ бугеб къуват нахъе босизе, цинги загьириял хӀарфал гурого хӀакъикъат гьелъулъ хутӀуларин абун. ثم ينسخ القرآن من القلوب, ракӀаздасан насху гьабула гьеб. فلا يذكر منه كلمة, щибго гъолъул лъалеб жо ракӀазулъ хутӀуларо. ثم يرجع الناس إلى الأشعار, цинги гӀадамал руссула шигӀрабазде, والأغاني, музыкаби, макъназде, وأخبار الجاهلية, жагьилиял хабараздеги, ай, цинги батӀа-батӀиял, цинги аслуго гьечӀел къисабазде. ثم يخرج الدجال, цинги Даччал вахъула, وينزل عيسى, ГӀиса гӀалайгьиссаламги рещтӀула, فيقتل, ГӀиса гӀалайгьиссаламас Даччал чӀвала. والساعة عند ذلك بمنزلة الحامل المقرب, цинги гьеб чӀулеб заманги гьелда аскӀоб букӀулила къинай чӀужуялда релълъун, تتوقع ولادتها, кидадай цинги гъол лъимер гьабила абун балагьун чӀун рукӀулел киниги, гьеб заман бугила гьанже рещтӀана къиямасеб къо, гьанже чӀана къиямасеб къо, гьанже чӀана къиямасеб къо абун балагьараб заман. Гьелъ нилъеда бихьула, къуйдаса къуйде гӀадамал ине руго макъназулъе, жагьилиял, ай, батӀа-батӀа рицулел жалазде, къуйдаса къуйде халкъалда гьоркьоса цоцадехун бухьен лъугӀулеб буго, махӀаббат, рукьа-хинлъи тӀагӀулеб буго, Къуръанги жиб сверун буго мизмарлъун, цоги хӀадисазда хъвавухъе, жалго къуръабиги чӀухӀараллъун роскош, амма цӀалуларел. ХӀадисазда бицухъе, нуца къуръабиги берцин гьаридал, масжидалги берцин гьаридал, фагӀалайкумуддамар, цинги бугила Аллагьас нуж риххизаризейин абун. Гьеб буго къуйдаса къуйде нилъ ине ругеб бакӀ. Гьелъ нилъеца цо ракӀ батиялъе лъикӀаб заманин кӀалалъ абуниги, цониги къу бачӀизе гьечӀо къуйдаса къуйде квешаб гуреб. Дуда щиб лъалеби нуеца абунани, дида лъалеб букӀун гуро, лъалез бицулев вукӀун. СахӀихӀу Бухариялда жаниб хӀадис ккола, аварагас абулев вуго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ахир замания цониги къарн бачӀинарила, цуялдаса цуяб квешаб букӀун гурунан. Гьел кӀванагӀан чи вукӀине ккола жинца жиндир дин цӀунулевлъун, дин ккола чиясул козер, гъобил анани кинабго бил улеб. Жакъа диналъул ургъел бугелги гӀадамал дагь гурони ратуларо, хехго улеб, цинги хасагӀат гӀадин буржун улеб, дуниялалда хадур лъугьи гурунани. Гьебги кӀучезе рекъоларо. Нилъеца бицана нужее гьабсагӀат, цинги Маккаялъул хиралъи ва гьединанго КагӀбаялъул хиралъиги. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Цинги Маккаялда чӀезе гӀадамазда рихулеб букӀана лъабго жоялъе гӀоло. Лъабго жоялъе гӀоло. Щиб бокьулеб букӀичӀеб цо-цо камилал чагӀазе Маккаялда чӀезе, лъабго жоялъе гӀоло бокьулеб букӀичӀо. ТӀоцебесеб КагӀбаялдехун бугеб, цинги гьайбат рекӀелъа, цинги буртиялда хӀинкъун. Шейх Фаваз абун, учитель вукӀана нижер, гьабсагӀат Масжидул Амавиялда дарс кьулев вугев Дамаскалда, Аллагь жиндие гӀурму кьеги, ос нижее дарс цӀалулаго бицана, жинда Маккаялда вихьанила чи, 30 суналъ гӀумру гьабурав Маккаялда, амма жеги хӀеж гьабичӀев. Ще гӀадияб жолъун ккун гъозие гъоб? Гьелъие гӀолойила. Цинги гьелъ рихуланила гъоза щибаби Маккаялда жаничӀе. Гьединанго цоги гъоза гъоб рихиялъе сабаблъун кколеб букӀаралдасан, цинги цоги гъозие бокьунгутӀи букӀарав Маккаялда чӀезе къватӀир рахъизе бокьулеб букӀараб буго, жодор гӀишкъу-шавкъ ккезе букӀизе КагӀбаялде. Гьевила хӀежалдаса нахъвуссана, цо дагьаб заман иналде цӀидасан ккана гъосул гӀишкъуги шавкъги нахъвуссиялде. Лъабабилебги ккола, гьединанго цинги хӀежалде улаго захӀмалъи къварилъи бихьулеб букӀун, инсанасе Аллагьасдасан щолеб кири щола захӀмалъи къварилъиялъул къадаралъ, рахӀаталъул къадаралъ жо щолар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ Маккаялда жанив вугеб махалъ гъосие гъол жал щоларелъидал, гьелъ гъол къватӀир рахъулан. Маккаялда жанир ругезги цӀунулан адаб. ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазиз ва гьединго цогидал цинги камилал гӀадамал, цинги хӀарамалъул ракьалда жаниб жодоца хӀажат тӀубазе чӀолароанила къватӀире жал унгуруго, къватӀире жал унгуруго. Нилъ кин рукӀулел хӀежалда? Анир кванана, дуре ана туалеталда, равзаялда данбитӀун бугеб туалеталде ана, гъуваго-гъуваго чӀун вукӀана. Гьелъ кӀванагӀан хӀежалда вугеб махалъ чияс хӀаракат бахъизе ккола, хӀарамалдаса къватӀивегӀан ине кӀулеб гьечӀониги, доб цинги хӀарамалъул ракьалдаса аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул машкиталда сверухъ-тирухъ жинца хӀажат тӀубачӀого тезе бичӀчӀулеб гури. ГьедагӀан кӀвар гьечӀого чи вукӀизе бегьулар. Нилъер щиб букӀулеб? Аниса дувана тукаде, дува сверана, хадуб бахъархъун, цинги цо адиялги вачӀана, дуваса гьанив вачӀана, цо хадуб бахъархъун вачӀана, дува кванана, албайкал гъуве ана, цинги равзаялда данбитӀунго бугеб хӀажатханаялъе гӀодукӀана гъува, вачӀана, ана турист. Гурищха? Гьедин бевлиле? Я, бевлар. Дой цоялъ абухъе, цинги нилъ рукӀине бевларо дин биччавдаса. Цо диналъул вацас бицана, хӀежалда жодоса йикӀана цо гӀадан, алъ цинги жододаги лъачӀого сумка цӀурал, цинги водкаялъул шушби ругоани руссунха. Жодоца лъикӀалъ квешалъ гъолъугъо сумка бурчӀизабунила Саудиялъул таможниялдасан, ще таможниялъ гъоб ккунани кинабго автобусалъе тамихӀ гьабулеб букӀун. Таможня бахидал, шофёрац ццинги бахъун гъуранила гъолъул гъох. Гъос абунила, ю, иламула гъолдаха, дуда мун кие улегӀаги лъалевищинан. Гъолъ абун асда, я Польше тоже возил их илан, гъола жи Польшаялъ улигелин ккун. БичӀчӀулугури. Гьелъ хӀежалде улев чи гӀемерав вуго, амма мунагьазул гьиралги руссун вачӀулев жиги гӀемерав вуго. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, цо бакӀалда хиралъи цӀикӀкӀун кьулев киниги, доб бакӀалда мунагьалги цӀикӀкӀарал рукӀулелъи. Хадубехун бицулев вуго. Цинги фадилатул мукъам би Макката, Маккаялда чӀеялъул хиралъила, ва карагьиятугьу, аялъул цин карагьалъиги рихиги, каригьагьу багӀдугьум, цо багӀазалъ гьеб рихана, хавфа мина саама, ай жиндие гьеб гӀадалъун ккеялдасанха, ай жинда гъува цинги чӀараб махалъ гъоб КагӀба гӀадалъун жиндие лъугьине гъоб чӀамучӀлъиялдаса хӀинкъун. Ва казалика къала ГӀумарица абуна, радияллагьу гӀанхуяс: «Хашиту ан яънаса ннасу бигьазал байт», жив хӀинкъанила гӀадамаз гьаб рукъалдехун жодоца унс ракӀгъи гьабиялда хӀинкъанила. Ай жодое гӀадияб жолъун цинги свериялда. Ва кана ядрибул хӀужжажа иза хӀажжу, хӀеж гьабун лъугӀидал хӀайизабазда кьабулан гъос тӀилица. Ай тӀил щибха, гьитӀинаб жоха, кьабиин абун унтулев жо гурев гъов вугев. Ва якъулу, жинцаги абулеб: «Я агьлал Яман, ле Йеменалъул агьлу, цинги гьа, Йеменакум, нуж, нужего Йеменалде, я агьла Шам, я Шамалъул агьлу, Шамакум, нуж Шамалде, ва я агьлал ГӀиракъ, ГӀиракъакум, я агьлал ГӀиракъ, нуж ГӀиракъалде», айнаб. ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀанху, жив вукӀарав кутакалдасан бичӀчӀи кьурал гӀадамасан, бичӀчӀи. Как бан лъугӀараб махалъ мажгиталдаса къватӀиреги гъуланила дос, нуж хӀалтӀизе рахъайин. Жив хӀинкъун вугин нуж хӀалтӀичӀунани, гъуркь ругел тӀаде ккун, тӀад ругел нуж гъуркье ккезе гурин абун. Гьеб жо ккана исламский миралъ. Бусурбаби лъугьана балдет гьаризе, гурищха, хадусел къарнабаз церехун рукӀаразул захӀмалъиялда тӀад, кӀалагъуркье Аллагьас гъобги чӀвазабуна, Испаниялда рукӀарал чанги масжидал Индолес абун жинда цӀар абулеб букӀараб, цинги французазухъе, гьазухъе, дозухъе гъолги ккана, кинисабазде жал жакъа сверизарун ругел щиб абун, кеп бусизелъун. Аб тарих буго гьадинаб жо. РачӀула цуял бетӀерлъуде, дозул лъимал лъугьула балдет гьаризе, ахирал дозие переворот цугидаз, хадуцин дол лъугьула балдет гьаризе, дозие переворот цугидаз, дол цуял лъугьула балдет гьаризе, дозие переворот цугидаз, гелелу букӀуларищ хенулеб гьадина? Я. Гьадина хенуле гелелу гьадинан, байбихьула цинги цоцаца мерхьумалъ инех. Кида гъоб улареб? Уларо, Аллагьасдехун руссун ругунани. Аллагьасдехун руссун ругунани. Гьелъ нилъеда бихьула, хулафазул гӀасру лъугӀун хадуб мулкул гӀудаз, цоцаца тӀутӀулеб мулклъун исламский мир лъугӀараб заманалъ, цо къу сагъа бусурбабазда тӀаде бачӀичӀо, цо къуха сагъа бусурбабазда тӀаде бачӀуще, цоцахъа бахъума, цоцахъа бахъумалъ, ахиралда щибго гьечӀоги хутӀана нилъ. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ТӀумабдал къираталда цо цӀакъаб къиса буго, авалал тӀехь кколагъуб начальный тӀехь жакъа гьаб умматалъе рекъараб. Цо кӀиго катигӀанчӀица бикъун букӀула цо русхари гӀаданалъул хӀан. Гьанже улев дов кӀиябго маймала кихъе хӀукму къутӀизе, гьанже онали ула гӀадинанха. Гьанже цинги маймалакица щиб абулеб, цо кӀудияб хӀани кесек, цо гьитӀинаб хӀани кесек цӀарама, кӀудиялъ гьитӀинаб цӀаларищха? Алцинги доб кӀудияб хӀанчӀула, доб кӀудияб гьитӀинлъун, гьитӀинаб кӀудулъун, хадуб аб хӀанчӀула, доб хӀанчӀула, аб хӀанчӀула, доб хӀанчӀула, ахирал доб хӀан хутӀула гьадагӀан жо. Аб кӀиялдаго бихьулев катигӀанчӀи доб лъугӀулев вукӀи. Арабский мир лъугӀулев вугев гӀадинха хӀанчӀуман, гурищ вугев? Кида щвела нилъеда эргайиле. Хадуб, цинги абула аб кӀиялъго, гьанже жал рекъанилеб хутӀараб кьейинаб гъолъ абула, гьаб жинда бихьара захӀмалъиялъухъин гӀампӀамусун гъобги рехула. Гури вугев? Гьеб нилъее бусурбабазе гьабулеб бугеб жо жакъасеб къуялъ. ГӀампӀмусун кколел нилъги ру. ГӀарабаз абухъе: «Укилту явма укила Ас-саврул абъязу, жиб кванила доб хъахӀаб, цинги ха уц квараб къуялъин абун. ЧӀегӀералъ абулеб, доб хъвезе бачун ине бихьиларищ гъалла, жакъа гурила жиб хъулеб бугеб, жиб доб хъулеб махалъго хъулеб букӀанила жиб, ай, хъвеялъул дата жакъа бугониги. Гьел цӀодорго рукӀизе ккола, гӀакълу букӀизе ккола, лъай букӀине ккола, фитнаялдаса рикӀкӀалъизе ккола. Ва къила айдан, гьединанго цинги абуна: «Ла танбагӀису гӀиндал муфаракъати дагӀиятул гӀавд». Ли танбагӀиса, бахъизейила, гӀиндал муфаракъати, мун дуваса ватӀалъидал, дагӀиятул гӀавд, нахъвуссиялъул къасдги шавкъи. Къала тагӀала, гьес абуна: «Масабатан линнаси», гӀадамазе руссилъунин абун. ГӀадамазе руссилъ. Цинги гӀадамал рукӀине жинде руссулелъун. Ва къила айдан, ай нахъ руссизе букӀулелъун, шавкъ ккулелъун. Ва къила айдан лил хавфи мин рукубил хатӀай, гьединанго хӀинкъунги гъура жаниб чӀедал мунагь-хатӀа лъугьиналда цинги хӀинкъунги, гьелъ чангиял къватӀире анила гъураса. Ва зунуби бигьи, гьединанго гъура мунагьал гьариялдаги хӀинкъун, ва залика, гьебги мухатӀарун, гьеб бугила жиндир хӀинкъи бугеб иш. Ва ядуллу гӀала фадилатил мукъами лиман якъдиру гӀалал вафаи бихӀакъиха къавлугьу саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, сураялъ тӀуритӀел абула, цинги жинда кӀулеб бугунани хӀакъ тӀубазеха, гъолъул хӀукъукъал кьезе, ламма гӀада ила Макката, Маккаялде жив вуссараб заманиялъ, аварагас абураб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абураб рагӀиялъ тӀуритӀел гьабула, истакъбалал КагӀбата, КагӀбаялдехун вуссанила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже жаничӀеялъе цинги беццулез бачулеб хӀужжалъун ккола аварагасул рагӀи, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, цинги жив Маккаялде вуссидал, ай доб Макка цинги бусараб къуялъ абураб рагӀи ккола сияралъул тӀухьдузда, истакъбалал КагӀбата, КагӀбаялдехун вуссана гъов, ай Мадинаялдехун жив улаго. Ва къала, жинцаги абуна: «Иннака ла хайру ардиллагьи», мун бугебго Аллагьасул ракьалъул бищун лъикӀаб, «ва ахӀаббу биладиллагьи илайя», гьединго Аллагьасул шагьарабазул бищун бокьулебги, «ва лавла инни ухриджту минки», жив дудаса къватӀивахъизавун вукӀичӀани дур агьлуялъ, цинги ма харажту, жив вахъизе вукӀичӀин абун, жив вахъизе вукӀичӀин абун. Ва гьаниб нилъеда лъазе ккола чанги бакӀалъ жиндиего цинги тӀаде балагьал руси. Гьеб хъвадулеб буго лъавукълъиялъ, жагьиллъиялъ. Анварул Къудсияталда ал-Имаму ШагӀранияс хъвалеб ккола, ва кана Абу ГӀали Дакъакъица абуланила, якъулу, жинца абулев вукӀана гъов, лама ахраджа агьлу Балх, ГӀиракъалда бугеб шагьар ккола Балх абун, машгьураб шагьар. Агьлу Балхалъ МухӀаммад бин ал-Фадл къватӀивахъизавидал, жодор бакӀалдаса, мин ажли кавнигьи кана мазгьабул хӀадис, гъосул мазгьаб хӀадис бугин абунха. Ай, масалалъе босани, хӀадисалда рекъон хӀалтӀулев чи вугин абун. ДагӀа гӀала агьли Балх, Балхалъул агьлуялъе гъос дугӀа гьабунила. Ва къала, гъос абизеги абуна: «Аллагьумма нзагӀ мингьумус сидкъа», БетӀергьан, дуца гъоздасан сидкъ, ритӀухълъи бахъе. Ва канат аксару биладиллагьи тагӀала суфиятан, гъоб Балхалъул агьлу букӀанила бищунго суфиязул рахъалъ гӀемераб шагьарлъун, фама хараджа мингьа багӀда дагӀвати суфиюн садикъун, гьелдаса хадув цониги суфияв садикъав гъува жанив вахъичӀила, фальшивый гурунанин абун. Гьеб буго ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулеб. ГӀахьвачӀица ХӀажиясул МухӀаммад абун камилал гӀадамасан чи вукӀун ву. Гъосда цинги русулъиги гӀадамалъ жу кьавун буго гьурмалъха, цо жу цинги къец жуйищ ккун букӀараб абун. Хадув гъоб захӀмалъун къватӀивахъизейилан гъос къасд гьабидал, Инхъус ГӀабдулхӀамид афандияс, къуддиса сирруяс, гъосда абула: «Вахъугейила, дир вас, мун вахъанани, жив хӀинкъун вугила гьеб русдадаса Аллагьас баракат бахъиялдайин», – абун. Гьелъ гьабулеб жоялъул отчет букӀизе ккола. Жакъа нилъер щиб бугеб? Жакъа нилъер къуват, сила, гъол жал гьарула, цоцаца мерхьула, баракат бахъула, балагьал тӀаде цӀалла, гьецӀ-гьецӀо гьабула. Гьелъ ягьудиязул балагь нилъее дагьаб жо буго нилъерго балагьаса. Дова дуниял гӀадавго жутӀа щиб дие гьабилах. Бищун квешав вуго нилъер мадугьалихъ вугев, бусурбанав жугьутӀав гурищ вугев? Бусурбанав жугьутӀав лъалевищ нужеда? Я, гъовго бищун квешав. Гьелъ бусурбанчи бусурбанчиясдехун вукӀизе ккола бусурбанчи гӀадинан, хьвадиялъул рахъалъ, сулукалъул рахъалъ, тӀабигӀаталъул рахъалъ, гӀаданлъиялъул рахъалъ, муруаталъул рахъалъ, къартӀалъул рахъалъ, бечелъани бубудун, хӀакимлъи щвани бубудун, мискинлъани цинги виччарав гӀанкӀу гӀадин вукӀун, гьедин чи данде кколи, кколар гьеб бихьинчиясул тӀабигӀат гуреб бугеб. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеда вихьана, довго авараг вукӀана Маккаялда вугеб махалги, довго авараг вукӀана Мадинаялде вачӀараб махалъги, исламалъул хӀукумат гӀуцӀун хадубги, щибго хисараб батӀияб жо букӀани, расгицин букӀичӀо. Гьеб жакъа нилъедаги лъазе кколеб жо, нилъер хисула, тухумал жан цо депутат вахъани кунчӀезавизе кӀоларого вукӀула. КунчӀезе кӀоларого вукӀула. Хадуб сроки лъун дав араб маха хъурщун черепахаби гӀад ине рукӀула, данде кколевила? Кколаро. Гьелъ чиясул жиндирго тӀабигӀияб куца чи хьвадулев вугунани, дов чиясул кидаго къимат хуларо. ТӀабигӀиябха. Цинги тӀабигӀиял гурел жал букьараб жоялъулъ батӀалъи гьечӀо, дов чиясда рекъезеги рекъоларо. Гьаракь букӀа, калам букӀа, гьеце цугидаб букӀа, хьвади-сулук букӀа, цугидаб букӀа, чияс жиндаго хадуб самоконтроль гьабизе ккола, самоконтроль. Гьел сверухъ ругел гӀадамаз гуккизе чӀезе бегьуларо. Нилъ дарсида бицана неца нужее, цинги дов Наполеон абун чи вукӀарав вуго, Наполеон абун. Досда цебе кинабго армияги чӀун дол ахӀдулеб махалъ, дозул къагӀида французский ма ура, ура ин абун, досул хъулухъчияс абула досда дов гьадин гӀодове къулун чӀедал, дуца гъоздехун цо щивани квер щейила бухулареб, цо кӀалъай щейила гьабулареб абун. Гъос абула, жив ккун вачун улев вугониги гьагъалго жал гьаризе ругила гъозин абун. ХӀакъикъатал Наполеон ккун вачун улев махаги гьагъалго ахӀдар гӀадин ахӀдана гъов халкъ. Гьедин абу халкъ, гьелъ халкъалъ гьарурал реццазги пакъазги чи гукки чӀезе бегьулар бичӀчӀулев гури. Хасго нилъер заманиялъ, нилъер заманиялъ фальшивиялъулги фальшивый букӀинарищ гъоб? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Хасго цӀаларазе цуцияв лъугьула, цо жагьил чи мокьуларев гьавизе, кверда убач гьабулев гьавизе, гьече цугидаз гӀемерал жал рукӀинарищ харула. Цинги гьав факъирасдаги ккезе цинги бегьула, жив цо кутакаласан кӀудияв къутӀбуин, автадасан ккечӀониги, нилъеца бицухъе. Гьаб заман къутӀбабазулги автадазулги заман гуро гьаб бугеб, бичӀчӀанищ дуда, гастрономаса икканан, цинги ха Ивани дураса кампиталги ха цӀункӀун, цинги нилъ руго кьаву чӀарамах, жанив лъинги тӀун гьадин гӀаги, Магьди вахъизан хутӀагийилан рукӀизе кколеб багьичӀо гурищха? Цо басрия машина букӀула, жакъада байила алъул глушитель мертеде багьила, багьугеги Аллагь, багьугеги Аллагь, цо дама цӀия машина щвезегӀан вукӀулев гурищха? Гьедин вукӀизе кколев чи ру нилъха. Мерседес гъарекӀун вугоилин ккун дудуди забуни, ахирал глушительги гӀодоб буртун ватула, ватулари? Я, ватула, гьеб мехалъ ратулацин батӀа-батӀа гьаркьал авал цӀурал. Нилъеда нилъго лъалдаса лъикӀаб жо щибго гьечӀо. Нахъеги абулев, гьаб заман доб заман гуруг. Нижехъа цо хер гӀаданалъ абулев вукӀумуз, доб замана гъайда дур дир рукьулев мунагьилин абун. БичӀчӀулев гури, доб замана гъайда дурха, доб замана гьечӀо. МутагӀилзабиги гьечӀо, гӀалимзабиги гьечӀо, цугидалги рукӀинищха, батӀалъи гьечӀо. Доб замана, доб замана, гьаб замана, гьаб замана, нилъ наибу фагӀилал гӀадинасел гӀадамал. Къазизаби рукӀа, букьарал цугидал рукӀисе наибу фагӀилал. Эл наибу фагӀиласда лъазе ккола жо наибу фагӀил вукӀи, фагӀиллъун хӀачӀого вукӀине. ХӀанани къватӀив чӀвала, чӀваларищха? Дун жакъа Имаму Гъазали гьавизе лъугьунин, яги Ибну ХӀажар Гьайтами гьавизе лъугьунин, Навави гьавизе лъугьунин лъугьиялъе гӀоло. ГӀадамал релъанхъиларищ дида? Релъанхъилариле? Яги Жунайдул Багъдади гьавизе лъугьулев вуго, яги Увайсул Къарани гьавизе лъугьулев, лъугьулев вукӀулев гъо? Я, кидавцин вукӀула, бурёнкаги гьекъун гъов лъугьулев? Я, бурёнкаду хъармучайги гьекъун гъов лъугьулар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Цинги нилъерго даража, нилъерго макъам лъаялдаса лъикӀаб жо щибго гьечӀо. Ал-фаслу ас-сани, кӀиабилеб фасл. Фадилатул Мадинати аш-Шарифа, Мадинаялъул хиралъиялъул жиб бугеб. Мадинаялъул хиралъи. Нилъеца нужее гъуркьараб дарсидаги бицана. Маккаялъулги Мадинаялъулги хӀакъалъулъ рачӀарал хӀадисал рукӀа, аятал рукӀа, гӀунги вукӀалъ руг. ГӀунги вукӀалъ руг. Бищун хирияб ракь Макка, хадуб хирияб Мадина, хадуб хирияб Байтул-Макъдис. Гурищха, гъодина тартибал, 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 ахиралда Дагъистанги тех. Амма нилъецани первое месталъун, первое местал рукӀули, я, один, два, три, четыре, пять, шесть, семь кьун буго Аллагьасго. Аллагьасго кьурма дица лъелъал, адиналъул бакӀал щулевлъун адин лъугьулебиле? Я, лъугьулар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Букьараб ракь лъикӀаб букӀула, нилъеца гъуба тӀад хӀалтӀи гьабунани. Букьараб ракь хварабги букӀула, хӀалтӀи гьабичӀунани. Нилъер умумузул хурзал Дагъистан хьихьун букӀараб, жакъа нилъер ясазги васазги рехун тун ругел, цинги хариде руссун ругел гьел хурзабаз кьуна гӀемераб лъикӀаб пихъ. ГӀемераб лъикӀаб тӀурщел жакъа кьулеб гьечӀо, щай жакъа хӀалтӀула руго рукӀунха. Динги гьебго жо бугох. Гьадал нилъерго хурзал гӀадин жакъа нилъер динияб рахише доб гьечӀесул гьабги букӀулар. Умумузул кицибу цо хварасул цогидеги хвараб букӀуйиланха. Цо хварасул цогидеги хвараб букӀуйилан. Дов Иванил дотациялъ хвезарул чи рунилха. Дораса рачӀул дармовый гӀарцаз регун кванан рунлъун хӀалтӀизе букӀула руго. Гьелъ гӀарац кьун какилищ тӀаса кколеб букӀарани, гӀарац кьун какалазеги чи ритӀизе рукӀана нилъеца, гӀарац кьун гьанже руччабаз хурзал чӀаразе руччаби рачулел кини. Гури? Нижер русул щив вугев? Нижер русул КӀикӀуниб рачулел руго магӀладерил руччаби хур чӀаразе. ЧӀаразе. Къуялъе 1000 гъурущги кьулеб буго, къаде квенги кьулеб буго гъозе, гӀурцӀизегӀан регизе рукъги кьулеб буго гъозе. Алъул бетӀер цӀури бихьуларев да, дова вугес гьаразе Россиялъ гӀебда русги витӀун, цинги 1000 гъурущги кьулеб буго, кваназе гарул киного гьебщинабги баччун гъоза хадуб квен жо ин гӀажинца къат-къат-къат-къатилан чӀаразе бегьуларигъо? Бегьулариле? Я, бегьулелъидал. Щайха гӀарцуца хвезарула чих. ГӀарцуца хвезавуларев чи гьечӀо аб дуниялалъул рукъухъ. ГӀарцуца. Гьелъ гӀарац ккола загьру, ал-Имаму ШагӀранияс хъодул гӀемерисел лъикӀал чагӀазул лъимал ругила дуниялалъ хвезарул. ИхӀяалда жанибги жугъав, устарзабазул, гӀалимзабазул лъимал дуниялалъ хвезарули. Щейила? Щайгурелъида мисал бачулев вас, гъо бурхьил загьру бахъулел чагӀазул лъимал ругила бищун гӀемер бурхьаз чӀванхулел. Щейила гъо иссуда гӀадин гъо бурхьил загьру бахъизе кӀулебилан ккун гъосго абур гьабизелъун, иссу гӀадин опыт гьечӀого гъолъ хӀанчӀун хвезавунха. Гьеб буго мисал ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвадулев бичӀчӀулев гури. Нужги бурхьазул загьраби рахъизе лъугьине гурин, умумуз рахъулев рукӀани гамух. Гьебги кӀочезе рекъоларо чиясда. Эл фадилату Мадина аш-Шарифа, Мадинаялъул хиралъи, ва ма баъда Макката букъатун, Маккаялда хадуб цониги букъат, ракьул кесек гьечӀо, афдала минал Мадина, Мадинаялдаса хирияб. Къала саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абуна: «Салатун фи масжиди гьаза хайрун мин алфи салатин». Какиле жиндир гьаб мажгиталда бараб хирияб бугила, цинги 1000, цинги какидасаги, фима сивагьу, гьеб гурелъулъ бараб, иллал масжидал хӀарамни хутӀизегӀан, Масжидул ХӀарам Маккаялда барабни хутӀизегӀан, ай гьелъул кири цӀикӀкӀараб бугила. Ва баъдал Мадинат ал-Ардул Мукъаддаса Байтул Макъдис, фассалату фиа би 500, гьелъулъ бараб как бугила 500, цинги ха какил хиралъи бугеб. Нилъер цо-цо гьавула Байтул Макъдисале зиярат гьабун. Гурищ, гӀемер ула Байтул Макъдисале. Байтул Макъдисале зиярат гьабулгун дамакъа жуги хвалищха? Хулиле. Байтул Макъдисале зиярат гьабун хулев гӀарац дова вуго цо унтаро, Палестиналъул цо лъимер сагъабизе битӀани, кан хирияб зиярат асул букӀинаро. Щеха ал дуревле. Ва дувеги ана, суратги бахъана селфабаз, ани инстаграмалаги лъуна, дубаги лъуна, гьанивеги лъуна, аниве щварма цукӀив херог вачӀана, асасан дугӀа тӀалаб гьабун, гъодинаб кӀудулъи щвелис гъосие балъго гӀарац дозие кьуни щвелиле. Гьаб заман ккола рияазул заманха, рия гьечӀони гьаниб жо малъулар. Кинабго букӀиз ккола бихьулеб жо, бихьулеб жо. Дурегъол рачӀунеб маха дура ругел унтаразе ккела, гьанире щвезегӀан рачӀичӀого гьал мунагьал ччукӀадал, гьаб гӀарац нижее битӀулеб букӀарани, хулел ракъуца хулел нижха гӀурцӀизе рукӀизе гьебго лъикӀан азиейилан абизе букӀинчӀи дозги. Я. Мисаллъун, хасият буго бакъуца холев унтаралги ругьан гӀемерал. Гьанив вугев цо бакӀал гьанже гьаб Дилимский кольцоялда вугев машгит бихьизе рачӀул гӀемерал чи гӀемерал харжалги кьун. Ваз абиларищ ягъари гьаб бихьичӀого, гьал ниж сагъ гьаризе кьулев гьанив цебилан. ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, гьелъ абуна, жиндиейила КагӀба рукъалда тӀад багьа тӀадегӀанаб хан кквелдасаги вакъараб мискинчиясул чехь гӀурцӀизабизе бокьулилан абуна гури. Я, нилъее бокьуларо, нилъее бокьула, нилъего чухьудаги бахъизе, гурищха, нилъецаго кепги бусизе. Гьеб жакъа нилъер бугеб батӀалъи. Цере рукӀаразда данде ккун. وروى ابن عباسица бицана, أنه صلى الله عليه وسلم قال абуна: صلاة في مسجد المدينة ب10,000 صلاة. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул машгитал бараб как бугил 10 000 какилха цинги даража бугеб. وصلاة في المسجد الأقصى ب1000 صلاة. Масжиду Акъсалда бараб 1000 салат. وصلاة في المسجد الحرام ب100,000 صلاة, Масжиду ХӀарамалда бараб 100 000 салат. Гьаб ккола ихласалда бугунани, ракӀбацӀцӀадгуги бугунани, Аллагьасе гӀологи бугунани. وما بعد هذه البقاع الثلاثة, гьал бикъагӀазда, гьал ракьазда хаду, лъабалдаго хаду, فالمواضع فيها متساوية, ракьал ращадал руго киналго, إلا الثغور, дов гӀурхъи цӀунун чӀарал чини хутӀизегӀан, исламалъул хӀукуматалъул границабазда, فإن المقام بها للمرابطة, гьеб бакӀалда чӀей, فيها فضل عظيم, кутакаласан кӀудияб хиралъи бугеб бугила гьеб бакӀалда чӀей. Гьел хӀадис ккола, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасулги хулев чийила жинца хӀаракат бахъейила Мадинаялда хвезейин абурабги, щай-щайгурелъидал шафагӀат къиямасеб къоялъ гьунив хварасе цӀикӀкӀун букӀи халабун. Гьедин жо буго. Кив вугониги бихьинчи, бихьинчи гӀадин вукӀизе ккола. Ккеларищха? БатӀалъи гьечӀо. Маккаялда вукӀа, гьанив вукӀа, дува вукӀа, гъува вукӀа, вугеб бакӀалда чи вукӀизе ккола бихьинчи гӀадинан кинавго чи Мадинаялде вакӀарунги тӀувалищ миллиард бусурбанчи? Гьевги тӀуваларо, амма вугеб бакӀалда бихьинчи гӀадин рукӀизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Гьеб буго нилъего гӀадинан диналъул вацасеги вукӀизеги. Гьеб буго, нилъего мух-мух бокьун диналъул вацасе ракьа бокьун дани ккелищха? Кколаро. Нилъеца нилъедаса гьанитулев, الحمد لله رب العالمين.